Former Speaker of Nagaland Assembly aro 23rd Impur Constituency laga Dr. Imtiwaphang Aier, MLA to bishi diri bimar hoi kena Dimapur te 7th January 2023 puchor 7 baji te morishe. MLA to 5th January din House of Prayer for All Nation te lui jaishe aro tai laga akhri saas to tate luishe. Late Dr. Imtiwaphang laga state funeral to 8 January Kohima te lobole ase aro tai laga lash to native village Singratsu Mokokchung te rupabole ase. Aji Dimapur te late Dr. Imtiwaphang laga lash Kohima lui naja age tai laga bhai la ghor te ekta prayer service lua opor Sangam Aier laga report sai sabo. Ami khan etia yate Signal Angami te ase aro ami khan laga honorable MLA tai laga body tu yate tai laga bhai laga ghor te anishe koina ami khan huni ase aro yate ami khan logote Shri Imti Sangba Aier, Executive Member of Sangratsu Village, to yate Dimapur laga, to tai ke etu program schedule kinika hobole ase sir ke huda hudi kuribo. To sir, aji laga program tu kinika hobole ase aro tai laga funeral aro state funeral kinika lobole ase olop koi dibo. Acha, thank you very much. First of all, it's a great loss to our constituency and to our villagers in general. Etia khobor pa tak to there'll be a brief service out here. Yate Dimapur te, Signal Angami te. Ela piche, the mortal remains will proceed towards his residence in Kohima. And then there is a news that the state funeral will be at Kohima 1 p.m. tomorrow. And then Sangatsa Yimten, that is in the Senso, will be taking the dead body to the village where the funeral will be done there. So the mortal remains after the state funeral will be taken to the village, Sangatsa, Mokokchung. To sir, aru bi ekta kotha, apuni khan etia mon dukh time te ase, hoile bi sir laga health laga problem laga te etu kinika ekta thakise olop koi dibo sir. Actually, he was suffering with some illness and all. And that's what we heard also for the last one month. And then, unfortunately, we all need during these times God's these things also. So he was in the prayer center as per the news. So, and then he breathed his last from there. To ami khan etia Dr. Imtiwaphang laga prayer fellowship khata ekta yate lobole ase. Aro ami age te koa nishina tai laga yate younger brother laga ghor te ase. Aro yate Dimapur Ao Baptist Church laga associate pastor Imti Akham para etu prayer fellowship tu khata ekta yate lobo. Aro tai laga dead body tu yate para loi kena Kohima tai laga nijor residence te loi jaina rakhibo. Aro koa nishina kali 1 baji, 1 p.m. te state funeral thakibo. So moi cameraman ke request kuribo, ami khan dikhi ase preparation chuli ase. Koa nishina Dr. Imtiwaphang Aier, tai etia presently 23rd Impur constituency under Mokokchung district, tate tai etia sitting MLA ase. Aro tai mura toh etu Impur constituency karone loss hi nohoina, whole state karone bishi loss dangor ase. Tai nishina ekta refined leader ekta, dia sitting MLA ekta loss hua toh ami khan state sob karne dangor loss ekta ase. Aro he is survived by his wife, four daughters and one son. Ami khan dikhi pai ase. To ami khan etia etu laga prayer fellowship tu detail report tu kinika jabole ase ami khan sob sai sabo. Aji yate late Doctor Wapang Aier laga last prayer fellowship ekta thakibo nimite, etu fellowship te attend kuribole taikhan laga khandan laga morning time te etu ki kobo, mon bikha time te etu sadness tu share kuribole colleagues khan, bosti manu khan, khandan khan, aro yate neighbors khan, osor dur para kun kun ahi kena ase, apuna khan sob Dimapur Ao Baptist Arogo naam te khushi para welcome kuri ase. Aro apuna khan laga time, takat sob di kena etia tak modot kuri kena aha nimite Dimapur Ao Baptist Arogo para khushi pai ase de kuri kena etu bi jonai di ase. Isor para apuni khan sob opor te ashirbad thakibi. Amar khan para prayer time hi lobo, etu nimite full fledged funeral laga order to ami khan follow nokoribo. Ami para Bible verse ekta puri kena, eke logot prarthana kuri kena, etu etia aru Kohima te loi jabo. Hoilebi etu Bible verse to nopura time te, yate Dimapur, Sumratse Sensu Tulungjam, takhan ke kotha ekta kobole time dibo, aro etu piche te ami khan para etu Bible tu puri kena prarthana kuribo. Etia time di ase. Ami la kotha suru noha ante ami yate Sumratse la Tulungjam ekta read ekta dibole time di ase. Students Union Dimapur. Kiba bogoliba Sangachila ar Sangachila ningar si so song kenda nali tibila salam narwa janga pila. Respected Pastor Daba, leader of today's prayer program, I stand here today on behalf of Dimapur Sangachila Sensu Tulungjam to welcome each and every one of you to this short prayer service of our departed leader, late Doctor Imtiwapang Aier. Our sorrow has been made more acute by the fact that our leader has not been feeling well for some time. We could not give him company. Only his near and dear ones were there to give him company. We should have, and we could have thrown by his side to give him whatever solace we might have been able to give him. Ama khan naham de, apni khan sob manu bi ahi kena yate modot kura toh amar Sangachila Sensu Tulungjam para bishi khushi pai ase, janai di ase. Aro amar Sangachila Sensu Tulungjam para apni khan ke eku dibole nai, hoilebi ama khan laga prarthana ase. Kiman jon yate ahi kena amar leader laga funeral te chok di ase, ta sob manu ke bi bless kuri dibi na. Etu kotha para ami la kotha complete kuri ase. Thank you. Sangachila Sensu Tulungjam ke khushi ba jonai di ase. Koa nisna Bible para verse ekta puribo. Etu piche te iman lamba kotha nokobo, ekta duita kotha kuri kena, prarthana kuri kena, aru Kohima te loi jai kena kam dangor wala kuribole ase. Etu nimite ami khan para prarthana te modot kuri thakibo. Isor kotha ekta enika puri ase. A voice says, "Cry out." And I said, "What shall I cry?" All people are grass. Their constancy is like the flower of the field. The grass withers, the flower fades, When the breath of the Lord blows upon it, surely the people are grass. The grass withers, the flower fades, but the word of God will stand forever. Grass khan, flower khan bi khatta ektai thake. Hoile bi taikhan khatta ekta thakile bi taikhan laga purpose ki nimite taikhan etu dunia te ahe, etu kam kuri kena taikhan jai jai. Yate amar khan laga leader, tai etu dunia te, humanly speaking, khatta ektai thakise. Hoile bi tai laga purpose, Isor para ki nimite pataise, etu kuri kena jai ase. Enika. Uba anukuta chung nai puna rutsuku, tsungsang mubung ta chung puna rutsuku. Saka kibu ba mayim laba mabang kanung, yangi uzul lenir. Kibu ba nagam Tsingrang, late Doctor Wapang ba, pa ali manungi pila watu pa sushi. Kibu ba naga nungura chunga, awur a chunga, tumulung zirap tianung lir, mangi malir. Talisa pai tuktsüba kinangtsü, chala chapa sudem, kinangar atianudem, kibu ba nagam Tsingrang, tumulung raksa lir go. Saka kibu ba, iba ali manung ya, ne sünung nungdang nai ali min chirem yu kara sünung chi. Ne mabang, kibu ba nagam Tsingrang, tungwer dang nai piner awar da amangar. Anung chi, nene emdang tanung sang dudu chi akatsür, Tsingremer sünung nung idam a chunga talo kara sünung chi kanga dang pular. Anu thang mabang, kibu ba, yangi, late Doctor Wapang ba, Kohimai ani atu tsalir, padan tatem bang buba asipila sünung asang akitse. Aji sir kelen pi tasuli pushia ani rautse. Anung chi, kibu ba, ne chir demi kelen mi lung chimmer, idam sünung achak asushi, na nungi takam sepa tau chi asir lani ba mishitser. Changchung mera ke chatali dakse, mujing sünung dem nai achak raksa chang, asir sünung achak kibu ba kaken kaken da, aki yung audang, temua tse manung aki detesa, tiang lo Tsingrami ne tala temishi tendakcha, nai lan aniang mano da, iba mabang ta tsika kibu ba kanga dang sendi mabang sedaksa sushi, nene emdang tanung sang tudushi akacha, temua tse mishi cha sara saramer, nai teti kuma mulungar, yamajirang sang. Amen.